from for hills autonomous state movement ผู้ละบางซอซองให้หินเป็น memorandum บัดปินปูระโลก PG รดุนโลละซอปินปูระโลกกับ PG รดุนเป็นalam voi alang litum pen thang da me nang pi peret la so nang pi peret pen pot si la bangso asong pen la me chiklo ke dam tang tarik phor ni taralang so long ka chingwai pe do lo ko pia pot si nang pi peret lo nang pi peret pu de ko sona sayang deng si claim ji pula dak chingki ji than chingwai pen si nilitum dak la from for hill autonomous state movement lo ka chitong tang asong ke dawan pen chingki than chingwai lin si Ladaga bangke non tarik kriget homarni kangkira bang ke phaji pualam lasi tarik kriget homa bangke Karbiang Long East West lapen di Mahasau bang la from for hills autonomous state movement bangke la so song hin pen ke bon phaet lo lapen nilitum XCPDS welfare society hin pen tala so kangkira long bangke nilitum tami chidon dun lo ninga klong pen si chidon dun lo la bangso ke bon ke phala ke kaprek kupine aphan la pukali ilitum akar ilitum akangchi la kalang it labang so hemprek labang so ka pichunji pu aphan se labang so ake bon bang phalo la pena hok pe bang ke pha ban ilitum ke kangkira bang ilitum phang tungte athe ilitum mi thang kar beng long arat atum sa kisung duji voi phit seta ilitum ajer ding klui pena kar ia putha kalang litum bang pichun chede pena potsi la pen ke dam tang pin pura lo ki pidun pen alam voi ka vede potsi nilitum abang kangkira bang ke la so song pen phanang ko la se nilitum XUPDS penta nilitum ninga klong pen siche donun lo alang litum phan alang litum ka che song lo nilitum ta che kroi dun lo la pen la so long pen nilitum song hin pen tame Karbiang Long la pen en sales arada pha nilitum song hin penta ninga klong pen kapachini dunji la pen kachuning ri dunji polam mangala pulo kachuning ri dunji polam bangke ilitum jongsi Karbiang Long arada tumyong si ahok pret ituma hemprek kar ibi nong lopot ilitum labang so tarik kriget homar ni bangke ilitum kangkira bang Karbiang Long arat anke labang soran ilitum kroidun sia keme pusi ilitum asong hin penta tuning rilo ko pia porluma pulotangte labang soarni ke ilitum Karbiak heyetum ongdung arni pen aning kan pen kinang jiason ilitum chun jede pen pot sila bang soarni ke ilitum ining kiduk ining ge oi ke chepeklang pusi nilitum mathadam lo las ilitum Karbiang Long arada tum hempreka kar iatum anabangke la swarani nang kroi dunangji lapen kisoda akinang soda kam kali pulote ilitum hong tete nang pusi nilitum asong hin pen tuning ridon lo lapen nilitum labang so akachis la so ke bonarni nilitum ka pejok pon la puson ta medo nilitum medical ta me pejok lo lapen kakhir ka supply ta pejok lo lapen hemme ke chu ahut kirap labang so department fire brigade phanta ka pejok dolo lapen exam akinang sora exam school pen chenglok kaprek interview lapen kaprek exam asad lang ana bangke nilitum ka pejok dun dolo lapen hithi kulat ke chubiatum lapen akaprek department ana bangke labang sorni bangke ingkire nangpo lapen gari motor antame labang sorni bangke sulai long lelo lapen weg long lelo pusi nilitum asong hin penta pachini dun lo lalo lapen ilitum hemprek ke hangke ilitum komantune pen ilitum karbi khaitum hemprek hanglo kaprek ratcharia song pen dame hanglo kaprek hamphang song pen dame hanglo lapen hele keot asong pen dame UPDS pen chenglok nona phi song throk to dame chi song lo hanglo setai ilitum long ledat ilitum chun chedat kupia podlo polote ilitum karbi khaitum kachingri ka vedat pen potsi bang sarkar tuma bangke ilitum phan RD nam pipedat las ilitum hemprek ke hangke abidi ke non ki jutsi ke ison wedlo pusi ilitum song hin petame Karbiang Long arada phan pachining tung la pen tuning ring tung ilitum non bangke hemprek ke hang bangke kidam tangan ke ilitum hang jam la pen claim jam la puson si ilitum theglong kaprek asong atumta amithang asong ben si hang rep la pen claim jam dam jam ason si lim tu theglong seta a hemprek bangke ilitum isiwet lapen Karbiang Long ta ilitum isiwet apotsi ilitum political lapen hamphang song lapen intellectual lapen businessman lapen sai ka tikia tum ka dogo ve ilitum chingrum petpen hemprek pa bangge isiwet ase yang tongsi Delhi lapen dispura pham
pele nang ji la pu pe pulote ili tum handbrake ke chunun elo apor la pu sonsi dam bom ji pusi nili tum matha la sinona bangke ili tum la bangso from for hills autonomous state along kaddo gawe song dhorom puchi pu pe pen ili tum handbrake akan ni akinang ji akar iatum ange chingrum pet pen la bangso a from along pen ili tum keng kam chiora pen nang po asiang tong ji pi pon ra pen nang po pusi nili tum xupd sa song hin pen ta karbiang long arad phan chuning ring tum la se nili tum nona mat ke akaprek kinang ji la pen akaprek ka ching ki je thanda moji wa lama bang tawelo muthela ili tum kang kire bang ke nili rui thule thorlo tarik rege thomar ne bang ke ili tum karbiang long arat an tame kroi nang po la pen che don nang po la pen la so kang kir ke pine suluk sodak la pukale nili tum ing samjin pen si ke bon pha kumane bang yong si kupine pulote nili tum kupine ke ther ke habji kupine la pula benji po alam nili tum thang abe mothe nili ninga klong ben chuning rilo nang li jong si karbi la pen nang li jong si karbiang long arat nang li jong si handbrake ke nang ji pulote la bang swar ni bang ke kache don dun ang thek chepe klang si ke me pusi nili karbiang long arat solang do phanta nili chuning rilo aklimang phar pen chenglok sarphi sarphu ke the ke ding la pen ka prek ake the ke ding atum phan anta nili hin pen chuning rilo la sika do ko we non ke jabo ma sarkar tum bjp sarkar tum setame mec pen chenglok em pen chenglok mp mla tum anta nangli tum yong si handbrake ake nang ji nangli tum ta handbrake akar ido karbiang long arat akang chira kalang it karbiang long arat akinang ji nangli tum ta aning hang pulote labang so ke pona bangke nang chi kroi du nang ji pusi nili tum song hin pen ta ninga klong pen nangli tum phan chuning ri par pilo si nili kaprek asai ge deng ji po bangke nili tum awe la pen matha ta kit man tune ta nili tum matha the mothe nili tum ka moheta nili pulo nangli jongsi akaprek song pusitame kaprek ham phang song punon kese punon ratcheria song punon nangli jongsi karbi nangli tainut karbi long nangli tainut karbi akhe la pen nangli ta mela bangso handbrake ka puthak ka pichun ji nang ning hang polote la bangso ni bangke che don se akime pusi nili hin pen chuning ding tu rada tum pulo enak an arni en kan pen tame ke bondo prang ho tame kwan ke bon ta tame handbrake long le kade non bon su pulo dante handbrake long ji ko pini ne te te la bangke mohet tame nili pulo ili tum karbi tum ahog ke bon bang ili tum ke bon kang kir ke dam tang ko ananing kan pen tame arui ake bon tame dulu sita ko pia porsi ili tum ake bon pen sorkara tum ko pia porsi ili tum han ardi nang pipedat la pulote ardi nang pipedat bangke ili tum ake hang atum bang ili tum ake bon atum bang lage ke bon ge pini la bangso from for hills autonomous state movement la bangso asong alle phanle ke bon la pukali handbrake amendment si ke bon handbrake nang piperek pen si ke bon na potsi la bangke ilitum kedam tang ke bon kang kir ke pha bangke jongjung ason si mande la sinona bangke lage from for hills autonomous state movement song hin pen si ke pha lo la so ke pha bangke hok pet karbiang long arat akar isi la bangso ke bon bangke ke pha lo apotsi la bangso ke bon pen si itum handbrake non tarik re thom ke bon kang kir pen si ke pha pen si ilitum handbrake ke long po putakali lage nili tame chini la pen rat me chini sita ilitum ka chingri ang thek chepe klang na puwa phan si la bangso ke bon kang kir bangke ke phai lo la si ilitum la bangso arni yong si ilitum karbi ek hai tum ka chingri ave la bangso arni yong si ilitum sarkar long Bharat sarkar la pen Assam sarkar long itum karbi ek hai tum karbiang long arada tum handbrake ke hang pu la bangso ang thek angri siang don isi pu ang thek chepe klang kle pulute dak si bang rat sarkar tum ngang chini lo karbia tum ak handbrake ke hang ke la tum chi plak wi chi plak wong do pu la dak si ili tum phan ang thek nang thek long dak pu la pen ke dam tang na me la son pen porsi kumane tum bon po kumane tum bangke bon dun de po la so pen porsi ili tum ak mang bang e chun cherek lo la si la ke non song ale phan kali karbia khai phan si ale pot ili tum la bang sor ni bangke handbrake ke nang jiarat ana bangke ke kroyang thek chepe klang nang popusi nili chuning rilo pani singa tom bon chodno nili tum nona mat ke pangda ka bangela puson lo la arni si bon choji arni si ejor ni si pula he ghontaing korapli bang si ke bon phapo la so ke bon ke pha pen jong si sarkar tum
Ano ceden de karbiang long arat akang cira kalang ida puthak ardi nang pipedet pulote son si karbia khaipen dak dhorom alam chi pupe song lam chi pupe pin pen si karbiang long arat an pen bidi sore chi pe choi pon bom jingki je than bom pen si akaprek ang deng kengkam chior pon bom po